Okay. So. Tamara, kanns du kucken, ob den Streaming elo un ass, wann Schrift? Normalerweis jo. Jo, dat dauert bei dir anscheinend méi laang bis bis op Facebook huet et och eng Minutt gedauert. Kanns du soss Diogo? Ja? Kanns du nach dobäi schreiwen, dass d'Leit ons Job kënnen? Äh, wéi mëss de dat? Keng Ahnung. Mee ech mengen an der Videobeschreiwung. Uah. Wann s du 4 Karotten an den Eintopf mëss, gell, kriss du do net sou eng Gemüsesupp oder sou eppes? Du kanns mir net soen, dass du schonn e Crockpot hues. Nee, ech sinn um gaangen nozedenken am Viraus, hallo? Hei wou ech sinn ass am Fong déi perfekte Plaz fir eng Base ze bauen. Do ass alles hei niewendrun. Mee ech hu schon eng Base gemaach. Jo, eng Base awer net am Südosten. Dach! Tjö. Oh, Tamara ass do. Grad gëtt et Nuecht. Leider. Hei sinn 20 Buffalos. Buffalos. Mann, esou oft hunn ech nach nit gehat, dass de esou vill Biere fënns. Bon, ech trëppelen och hei duerch d'Géigend fir Weltmeeschter. Ech probéiere lo trotzdem den Roberto nach ze fannen. Der sucht, der findet, ne? Soe mer esou, wéi wäit ass et vun der Spawn-Déngen? Wäit. Jo. Wow, wow, wat ass dat dann? Wat ass en Tisch? Wat ass dat? Laf. Ouni Schäiss, do ass en Dësch deen trëppelt. Eleng. Jo. Dee geet der no. Ja, dee geet mer grad no, jo. Effektiv. Ass dee béis? Jo, also en ass net léif. Am Dag oder an der Nuecht? An der Nuecht. Okay. I long for a feast. Roberto, ech mengen ech hun dat fonnt. Wat? Nee, ech hat geduecht ech hätt däin. Ey, wat leeft? Mäin Internet wëll net. Ah, ech hun den Schoussmippchen fonnt. Oh, ey. Roberta, wéi eng Richtung bass du da gaange fir bei. Fir do ze kommen, wou s du bass. Südosten. Einfach, einfach direkt Südost, oder? Ma. Oh, do ass, waart, do ass eng Luuchtdéngens, vläit bass du do dra, genau. D'Tamara ass raus. Jo, Sekonn. Ech hunn de Chester fonnt. Ech si vun dem Portal genau 45 Grad. A wéi wäit? Wéi wäit? Elo net méi sou wäit. Ma da maache mer genau dat. Déi aner Richtung. Moment, hei ass e Pig Village. An hei huet ee Biere gepléckt. Ech sinn duerch! Oh mein Gott. By the way, wou wëlls de, wou wëlls de d'Dénge maachen? Sou hei? Ma komm, komm eng Kéier mat, dann chille mer zesummen. Ech weisen der wou d'Buffalos sinn, do sinn der mega vill. Du wars jo net hei, gell? Nee, ech war nach net hei. Hei ma jo vum Gras ëmmer. Hei, kuck hei. Hei ass eng Gr hei, wou wou gees du hin? Ech ginn dem Wee no. Nee, komm hei! Tamara ass back. Kuck, hei ass eng grouss Hort. A wann een hei weider geet, ass nach eng grouss Hort hei. Okay. Jonge, mir si scho beim véierten Dag, nëmme fir Info. A wou sollte mer dann d'Basis man? Kuck, hei ass nach eng grouss Hort. A wann s de Wee erof gees. Dat heescht, mir kéinten eigentlech, wou mer eis getraff hunn, do kéinte mer eis Base maachen, well do hu mer och Beeren. Déi heiten Buffalos si jo net wäit am Fong. Jo. Net wäit, mee hoffentlech wäit genuch. Pig Village. Jo, awer net genau am Pig Village, well si gräifen eis un, wann Dénges ass. Jo. Hunn ech do ugefaangen? Nee, den ech hunn ugefaangen. Do ugefaangen. Basis ass net gebaut. Also kuck wéi ech gelaf sinn. Sou. Wou sidd der elo? Norden, Süden, Westen? Südosten. Südosten. Ëmmer nach. Jo. Einfach 45 Grad an de Südosten. Dat ass genau an de Südosten. Mengs de ech huelen elo de Lineal an ech moossen dat? Ah, maach op nëmmen ongeféier, du fënns es. Wou bass du elo, Robert? Äh, an der Stad. Nee. No? Also Pig Village sinn ech. Vläit hei an dem Fluss. Oh, hei sinn awer nach Schwäin. Schwéngbecher. Vläicht einfach méi ënnen. Hei ënnen. Do wou d'Déngens ufänkt. Den, den, de Biom vun de Buffaloen. So Ja, hei. dat kann ee man. Jo, dat ass eng gutt Idee. Mann, hei sinn awer vill Spannen. Damn. Ja, hei ass gutt am Fong. Come spiders. Come get me. Aha. Just keng Steng méi. Ech hu schonn den Déngens gemaach. Ah, okay, ech gesi. Komm mer maan eis Farm einfach hei uewen. Nee! Okay, nevermind. Ok, ech hunn mengen ech d'Stad fonnt wou wou d'Schwiene liewen. Dat ass gutt, ech hunn se elo hei ënner gemaach. Egal, mir brauchen och mir brauche Kuel. Jo, jo. Ah! Hab euch gefunden! Hello! Oh, huet se schon den Chester fonnt, den Al. Ma ja, dat hunn ech doch gesot. Hab ich doch gesagt, mein Junge. Direkt hei niewent d'Kanéckelen en plus. Oh, där sidd formidabel. A bësse méi ënne sinn him. Ma dann, äh, wat Bësse méi wäit hu mer och nach eng Basis. Okay. Bon, ähm. So, do irgendwann. Do. Nee, das ist so. Also ich weiß, ich kenne den Wee nicht wirklich. Ja. Ups. Allen, du hues de ganzen Déngens ofgefaangen. Ass net schlëmm, soulaang et nëmmt op enger Säit ass. Au. Geet jo net komplett wäit. Ech hu mech grad gewonnert wisou et hell ass obwuel et Nuecht ass. Jo gell. Ech stinn ech stinn niewent engem Waldbrand. Hm. Ah. Wonnere mech nëmme wisou et hell ass. Hallo Tam. Also jo, mee net dat ass net d'Zil vum Feier. Du bréngs alles ëm. Du gesäis richteg cute aus. Ah, ech huele mer deng Holz do. Merci. Sou, hack mer alles hei of. So, mir musse lo Roboter sichen. Ech hunn eng, ech hunn eng Alchemy Machine. Ass e Flint, jo. Wou ass eng Schëpp? Ënnen. Veno. So. Ja, dat gëtt, ech ginn et net flott. Äh, huet ee vun iech Steng, beziehungsweise Wat wëlls de Steng? Brauchs de Cutstone? Ech hu 6. Jo. Hues du Gras? Ne. Ech verkafen der Gras. Ech hunn es 13 Stéck. Ech hunn der 25. An ech brauch Sticks. Wien huet Sticks? Gimme sticks, stick, stick, I like stick. Kuck am Store. Am Store? Am Stock. Kuck am Stock. Da gi aus dem Stock. Da waart, looss mech droppen. Wat? Du kanns. Nee. That's a lot of shit. Oh Bullshit. Wat? I mean good shit, you know. Yeah. Okay, gleich schon net reenen, ech brauch séier eppes zu eent. Oh. Meine Axt ist kaputt. Das gemacht. Okay. Oh, Dir hutt schon alleguerten eppes fonnt. Sauerei. What the fuck? Was? Dat war, der war schon fläisseg hei am gaangen, ne? Mhm. Mir brauchen noch Frigoen. Liewen. Ma mir hu kee Geméis. Ech hunn 12 Karotten. Geet dat duer? Dat ass en Ufank. I like. Damn it. Do war kee Fleesch dran. Ech man d'Iesse mol einfach an den Chest. Okay. Hm? Geh Puppi sichen vum Buffalos. Nee, d'Tamara ass am gaangen. Ah. Gutt Raff, gutt Saach. Oh, ech hunn eppes fonnt. Et ass gläich Nuecht. Jo. Ech hunn eng Fakel bei mer. Schnell. Äh, Junge, komm mal äh. Komm mal Komm mal Hallo. Tada! So. Net vill. Ass dat. Genau 4 Steen. Ich hab was. Ech hunn en Hiem fonnt. Mir hunn een, deen eis nokuckt, Cyan. Ah, cool. Hallo. So. Ah jo, du hues Dingens an d'Chester gemaach, ne? D'Iessen. Zack. Zack. Äh, nö, nö, ech huelen d'Karotte mat mer. Soss. Ejee. Ech ka grad guer net deen heiten ugräifen, gell? Wat has de gesot? F? F, ja. Ja, unhalen. Mécht dann automatesch Ugrëff. Uewen steet misst iergendwou Invite stoen. Ja, mir sollen den doch schon drauf in die Welt. Xda, du kriss den net net. Sou. Drop. Plant. Oh, reent et och nach en plus. Ech ech hu keng Mutz. Wou sinn d'Buffaloen, soos du? Ech ginn dohinner. Ah, et huet schonn opgehalen. Do ass nach eng ganz Hord riets, gell? Weess net, ob s de schonn do bass. Ech wollt grad och planzen. Komm Michelle. So. Äh, ech Flint. Wat brauchs du? Flint? Ähm, so. Roberto, wéi ass deng Reegel? Wéi ass meng Reegel? Du spills net mam Feier. De Lars ass e Dreck. Wann et elo Nuecht gëtt, da bekomm ech mol den Invite. Kënns hier? Well ech man dat wéi keng Link schécken. Also blöd. Wat leeft, Raff? Ech verhongeren, dat leeft. Verdammt. Nein! Wierklech, grad dee Moment. Oh freck, wat hu mer hei schéin, schéin Farm. Meine kleine Farm. Ah ja, richteg. Oh Gëtt shit. Nuecht, gëtt Oh Nuecht. shit. Oh shit. An déi sinn erëm Zips. Hallo. Oh, schlaft dee. Moins. Also lénks, lénks uewe vun eiser Basis man ech d'Hunnegfeld. Lénks, lénks uewen, okay. Lénks uewen. Hunnegfeld. Riets uewen ass dann d'Pflanzefeld. Ech huelen déi mol hei eraus. Si souwisou am Moment nëmme ze stéieren. Nee, riet, also lénks ënnen ass eisen Farming, eis Farm plus Hunter. Hei. Ok, merci. Well hie steet jo méi vill Beem. Hi, maja. Congratulations, Diogo. Sinn awer scho fort. Kach fir mech. Bass elo rosen? Wéi rosen? Wien ass rosen? D'Tamara ass anscheinend rosen. Firwat bass du da rosen? Ech hunn dech net ignoréiert, ech hu gesot, ech si. Oh shit, ech hunn d'Beiekinnigin fonnt. Déi gräift dech jo eigentlech net un. Nee. Huet se einfach fonnt. Mee ech mengen den de Roberto leeft elo dohinner wou ech virdrun war. Wéi kréien ech eigentlech oh Moment. Mir kéinten nach méi Puppi kréien. Ah ech brauch en Hummer. Fuck. Dräikinnigin erwächen oder wat? Nee, nee, nee. Ech weess dat. Wee mécht eng Trap an leet se net dohinner? Ah Mann. Kanéckel. Chut. I have a trap. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Was huet déi? Hei ass dee groussen Insekt dran. Groussen Insekt? Hallo Roberto. Cyan freet no e Link, ob e Link kéint kréien. Ka keng Links posten. Mm. Wéi maache mer et dann iwwerhaapt fir fir d'Leit eranzekréien? Muss e se bal adden, ne? I'm dying. Du kanns einfach den Code vum Invite pasten ouni. Raf, hues du een Tweet fir mech? Ech brauch een eenzegen. Ech brauch lues a lues éischter Kacke. Merci. Ech hu 14 Stéck. Kacke? Ja. Ah, déi kanns de mir ginn. Kanns de, du hues an d'Chester geluecht, ok. Nee, Fliedermësch, bleiw wech, ech wëll dech net. Oh, ech, mir hunn 3 Fliedermaiser hei ënnerwee. 4, 4. Oh. Waart, ech maan dat soubal ech hei. Ech protegéieren dech. Sou, waart, da maache mer dat mol. Also, wat soll ech da elo fir e Link huelen? Vun, vum Game oder vun Discord oder vu wat? Leute einladen. Kopieren. Bei eis an der Basis sinn och. Si wat? Spannen. Dann pack se raus. Wat? Oh shit. Do, Discord! Fir jiddwereen dee wëll. We did it. Ech brauch Holz. Ähm. Ähm. Dat geet mer nach net duer. Sou. Holz. Pass op, dat rennt net ze man. Wat brauchs de Holz? Komm hei, raff, raff, raff. Den Roboter. Gëff mir awer de Rescht zeréck, wann ech glift. Ech brauch méi wéi dat. Ah fuck you. This is bad. Vun Orgel. Merci. So. Unsere kleine Farm. Hallo. Hallo? Hallo. Dat huet vill ze laang gedauert. Sorry fir d'Komplikatiounen. Oh, kënnt vir, kënnt vir. Du bass in-game an da muss de nach esou eppes maachen. Jo, dofir hält een sech normalerweis en zweete Bildschirm oder souguer en Handy bäi. Ech wollt den Link schécken, mee et war net gaang. Jo, dat ass well just deejéinegen deem de Kanal gehéiert kann Links posten. Oh, ich bin allmächtig. Sou 10 Minutte méi spéit, deng Internetadress gëtt gebannt fir Videogames mat der Lupp. Nee, esou si mer dach net. Nee. Wat mëss de grad Schéines? Wat huet dech dozou verleet eis no ze rëmféilen? Oh, dat ass net, dat ass mer net rëmféilen. Nach net. Nach net. So, mir hunn schonn hei Méiglechkeeten alles an d'Këschten ze maachen, da maacht dat och wann ech gelift. Tschö. Lo ginn ech hei diktatorméisseg. Kommen d'Maulwürf just an der Nuecht raus? Ähm, nee, ech mengen déi kommen egal wéi eraus. Normalerweis komme Maulwürf och nëmme eraus wann et roueg ass. Äh, jo, okay. Oh, oh shit, hei war een! Nee! Wat? Ech? Nee, nimools. Weess net vu wous de schwätz. De Raff amuséiert sech Päiperleken ze fänken. Mir brauche Blummen da dofir. Äh, komm hei erof, hei ass en cool Beräich, da killt déi ganz Zäit Päiperleken. Ech sinn ok mat Päiperleken. Mee dir hutt op jidden Fall schonn eng relativ zalid Basis, mee et ass just halt wann de méi spéide Verlaf kënnt, gëtt vläicht bësse geféierlech sou fräi ze halen. Mir kënnen awer fortlafen. Maueren, Maueren déngen net esou vill menger. Nee, Maueren déngen guer näischt am Fong. Ma wa mer e puer Falen herno kënnen opstellen. Just, just géint d'Hënn déngen se eppes, mee net. Déi kann ech och klappen. Hm. Wann ech, wann ech Steng hätt. Das e bëssi aarm, jo. Oh, schued. Wou ass Frostgaart fir Berries an esou weider ze planzen? Berry? Jo, war scho Berry Bushes. Ah, Berries Bushes kanns de kanns de riets uewe man. Zwëschen dem Holz an dem aneren. Okay. Also an Basis souzesoen. Wëlls de matspillen? Ech hu just d'Spill net, dat ass d'Saach. Ech kenne mech mat de Saache gutt aus, awer ech hunn d'Saache meeschtens net. Ah. Well et ass vill Informatioun oder sou kennen ech entweder aus dem Internet oder well ech bei Kollegen einfach Ja. Hien huet de ganze Flint gefriess. Du. Wat dann? Et huet een et dach gebraucht fir d'Zänn propper ze halen. What? I gonna be sad. Kann iergendeen déi Gras, eis Gras. Wär sech versiche gaang, wann ech wéisst wou Sumpf ass. Net Gras, Gras, Gras als Sumpf, mee Gras, Halm, d'Gras do. Okay. Junge, déi braucht mega laang fir ze respawnen. Oh fuck. Ja, dat geet net. Ech hunn eng Fakel. Ech hunn och eng. Ech hunn stoppe muss. Fuck. Ah Crimson, bei dir geet sou lues d'Gehier dorof. Ja, ja, ech hu scho matkritt. Ech sinn och schonn amgaangen ze denken, hm, misst mer Blummen sammele goen. Blumme Oh sammele shit, geet dat war keng fir gutt. d'Gehier lafen ze loossen. Oh, dat geet schonn e bëssen duer. I'm an idiot. So wenn net stierfs. Du däerfs net stierwen. Ah, schon Buffalos fonnt. Wat hunn ech leider net bei mer? Eng Schéier. Ey, wéi fänkt ee Maulwierf? Ech verstinn dat net. Kanns de opbuddelen zwëschen den Dierfer? Nee, geet net. Also wann se, wann se ähm, grad lafen oder wann se stoen. Wann se stoen. Wär jo net logesch wann s de probéiers se erauszebréngen wann se trëppelen. Jo mee ech buddele grad déi Lächer op an. Ich hab weiße Scheiße gefunden. So. Schéin gesäit dat aus. Ass net schlëmm, ech ramme se erëm an. Hugo, gëff mer Holz. Ah, dann blablabla. Okay. Oh, dat nennen ech nice. Ech hu just zwee awer. Ass net schlëmm. Is nicht schlimm. Wéisou brauchs de se eigentlech? Wat ass mat Steen? Fënnt ee Steen? Do uewe war es d'Sonne war es mir virdu. Ech ginn einfach dohinner. Kann net sinn, dass mir sou laang ouni Steng liewen. Ähm, jo. Sou. Oh, wierklech. Jo, ech, jo, keng Ahnung, huel se mat. Bisons, gib mir Puh. Gib mir die Kraft. Ist denn schon das? Dreck. Mhm. Nee, warum? Okay, das ist gut. Cool, Problem. Nee. Ah. Oh. Eis éischt Opfer fir haut. So, du hues e bëssi vill Spannen hei an der Géigend geluecht, hä? Ech hu guer keng Spannen geluecht. Sinn do. Ech bekëmmere mech eng Kéier drëm. Kann iergend ee feine Mënsch mech reviven? Du schléifs se, du jobs se. Ech kommen zréck an d'Basis. Ah jo, wéi mëss de dat Déngens nach méi? Ass eng vun den éischte Saache bei Survival. Da muss du gewinnen. Ah, tut weh. Dat ass déi éischt Saach, déi esouguer bei Survival dobäi ass. Pip, pip, pip. Komm hei, komm hei, bleif stoen. Merci, mäi Jong. Ech hunn en décke fette Kuss verdingt, ha? Jo. Awer naass. Nee, naass muss en net sinn. Äh, du muss Feier maache kommen. Well ech störe mech. Das ist gut. Hei ass ass fix. Gutt. Gesäis de, klappt souguer dës Kéier e bëssi mam Kämpfen. Dat ass dach gutt esou. Bass, bass mei mäin Held, Raff. Dës Kéier hues de mir eppes bäibruecht, dat wierklech eppes bréngt. Wat? Wat hunn ech der bäibruecht, wat näischt bréngt? Nee, du hues mir eppes bäibruecht, wat eppes bréngt. Ah, okay. Hunn scho bal Suerge gemaach. Mir brauchen nach Roboter, gell? Ech sinn, ech sinn ënnerwee op, op Entdeckungstour, ech hunn nach näischt fonnt. Wat sichs Roboter. Ech brauch oh e Stick. Oh, wat ech grad fonnt hunn. Wat dann? Roboter. Roboter. Nice. Bréngt sou vill Dénger bis bis. Ähm, ech sinn um Verrecken. Oh. An hei sinn der liicht vill. Laf. Wetter. Ah! Ech heelen Iech dës Kéier net nach eng Kéier, ha? Nee, dat ass okay. Ech ginn einfach heem. Ech weess jo elo, wou se sinn. D'Spannen si sou einfach, wann s de weess, wéi de Magic Button ass. Okay, cool. Nei Speer ass d'selwecht staark. Oh ey, dat gëtt et net! Oh real? Ech hunn ech hunn nach gecheckt op den Duvier an dann ass en net rauskomm. Raffen schon lang. Nope. Du musst dein Lauscher aufhören. Wahrscheinlech. Ah jo, wann der e Frigo fannt, maacht en net op. Okay, nix Guddes drin. Ech hu grad misse feststellen, dass es déi Plaz quasi onméiglech ze erreechen ass. Déi Marble Lane. Mee ech bréngen zwee Gears mat. Wat bréngs de zwee mat? Zwee, zwee fir de Roboter an Frigo. Ech ginn eng aner Kéier nach eng Kéier zréck. Méi fit sinn. Du muss mer hëllefen meng Saachen zeréck ze kréien. Kann ech man. Äh, wou bass du iwwerhaupt? Ech sinn an der Base. Ah. Wou sinn deng Saachen? Déi sinn net weit. Ech weess och net ob ech iwwerliewen. Ech hunn näischt vu Guff bei mer. Da sich. Ja, et ass fir mech extrem schwéier eppes ze sichen. Fleesch kucken. Da kanns du mir entgéint kommen, well soss iwwerliewen ech net. Oh de Bësch ass richteg gutt grouss ginn. Ja, hei ass eng ganz aner Mentalitéit vun Wuessgeschwindegkeet. Hei ass gefillt en Dag puer Joer. Hm? Nee. Ech ginn einfach an d'Basis, ech mengen do ass de besser gehollef. Ja, bis dunne sinn ech dout. Oh freck, Ziesse brauchs du, Chester. Monster Meat. Jo, kach et, kach einfach iergendeppes. Mat wat? Monster Meat, Fleesch? Monster Meat an 3, wat weess ech elo. Red Cap, rote Pilze. Oder nee, vergiess et, vergiess et. Ma, ma soss iergend e Fleesch. Einfach kuckt. Net un d'Feier, un d'Feier! An d'Feier, net an den, den Ziips. Ah fuck, sinn déi. Oh nee, ech héieren eppes wat mer guer net gefält. Jo, de Rob ass dout. Jo, sinn dout. Nee, dat ass nach den mannerwäerteg Problem. Hello! Lol. War dat net, war dat net, du kanns Items komesch maachen. Sou, wou war den Touchstone? Norden. Wäit an den Norden. Wéi wäit an den Norden? Schéck mech bei de Schwäin wéi een. Jo, nordlech Schwäinecher. Do sinn der puer. Wat hues du alles fir Saachen hei agesammelt, mäi Gott. Sief dach frou. Ja. Oh, ech wëll net den Hënn. Ech wëll keng Hënn bei mer. Hu schlecht Gefill wat dat Ganzt ugeet. Hugo, du bass sécher, dass net, dass se eis net wieder. Ah, do sinn d'Hënn. Ech gesinn se. Nee. Dat geet net. Äh, soss huelt meng Saachen. Ech hunn Ah, eng. nee. Hei sinn, hei sinn d'Spannen, déi këmmere sech elo ëm eng. Okay, du hues en un. Gi, gi weider, gi, laf tëschent d'Spannen an, an. Perfekt. Wat wëllen si mech elo? Wéi ist Ding dabei? What the fuck? Se den Chasseur bruecht. De Salzhäuser bloen Hond. Hugo, laf erof! Erof? Ja, bei d'Beefballonen! Ah jo, ech Idiot. Steen. Oh. Komm, ginn all gutt bei d'Beefballonen. Ähm, hues nach eng Torch, Diogo? Ja, ech hunn nach eng Torch. Okay. Ech hunn se zwar grad geraumt, ne, fir. Greifen sie elo un? Ja. Greifen. Déi Fliedermäis un. Egal, laf weider erof. Na komm. Net méi. Wien huet elo de Puh ugemaach? Wat ass do dann elo geschitt? Ass egal, looss se leien. Roberto, wat ass geschitt? Ah, keng Loscht méi. Ah. D'Sënn sinn dout. Mengen ech. Oh, ech hu keng Lut méi. Oh je. Sou. Ähm. Ah, ech kann näischt méi droen. Kanns du nach droen, Tamara? Och net. Maja, da maache mer esou. Bon Jongen, d'Héiert een sech. Bis dann. Bis dann. Okay. Tschoo. Ja. Héiert sech. Wiederbeleeb mech, den Déngen ass net méi do. Moment. Hunn se wierklech den Chester ëmbruecht? Anscheinend. Ja. Nee, dee kënnt erëm. Du Kanéckel, looss eis Dénger mat Rou. Soss. Ah. Ja, da maach dach einfach déi Lächer zou, déi no bäi sinn. Nö. Ah, bei eis feelt der, der Dingsbumser. Méi Falen. Nee, äh, nee, dat mengen ech net. Ech menge fir hien ze wiederbeleben feelt dat, äh. Spannen, Zipsi. Ja, dat Spannenzipsi. Dat ass super. Ja, ech hu scho gesinn. Äh, lapp. Kriss keen Achievement wann s de een zweemol wiederbelebs, mein Gott. Äh hei dein Hutt. Dee gëtt bestëmmt en Déngens. Dat wär gutt. Ech hätt dat elo verdingt. D'Eveline muss mer onbedéngt han. Wéi Seeds vun iech? Äh jo 8. An misste souguer nach een. Do mär Saachen hei dran. Muss ech erëm hei raumen. Definitiv. Bon. Nodeem ech mol hei bei mir selwer scho bëssi. Geraumt hunn. Sou. Structures. Zack. Also de Steve kënnt och gläich no. Okay. Okay. Ach, 6 Gold. Ech hu kee Gold, ech kann dir do net hëllefen. Wat mëss du Raff? Näischt! Liewensmitt, ja. Vläicht e bësse Liewensmitt. E bëssen, liicht. Just a little bit. Ech hunn ze vill Schrott bei mer. Et ka vläicht sinn, dass de vläicht e puer Këschte méi brauchs, déi s de vläicht op déi passend Plazen erasortéiers. Ja. Ech weess net wou d'Giess sinn, déi sinn a mengem Rucksak souwäit ech weess, a mäi Rucksak ass verschwonnen. Wat hues du? Giess. Wéi heeschen se? Zahnrieder. Zahnrieder. Déi, den, den Rucksack hunn ech net geholl. Ausser deen wär futti gemaach ginn. Nee. Mee dann, da waren se zwécht anescht, dann waren se. Egal. Ech ka mer hëllefen. Du bass e Survivor. Ech sinn fucking Imker an ech hu mer einfach nei eng Kéier 18, war mer einfach nei eng Kéier 18 Hunneg sichen. Wat wollt ech man? Ech weess scho guer net méi. Ah, mir feelt nach een. Ech hat geduecht du hues Imker. Imker leeft fort. Imker huet genuch. So merci. Hei! Kuck däin Inventar. Scho laang gekuckt, merci. Ah. Merci Senpai. Arigato gozaimasu. Yeah, welcome. Ech klecken mol alles einfach dohinner an fertig. Oh, an d'Chest ass erëm do. Wéi ass mat Flint? Wat wëlls de Flint? Däers hat ech och tonneweis matbruecht. Hm? Mee ech hat tonneweis Flint matbruecht. Was Kuck an däin Inventar. Okay. Ma een d'Looten. Das, das Loot. Ah, das ist Loot. Fein, dat perfekt. Nein, ech soll vläicht. Was den äh, Dingen dann, ne? Den Sneakers wierklech? Jenny. Äh, wat, wat, wat solle mer mam Villche maachen? Do hänke loossen oder wéi? Ja, fir Okay. schwéier Zäiten. Fir schwéier Zäiten. Ah, verdammt, dat wollt ech guer net. Den Steven ass ënnerwee. Woo! Zieht soll. Ech net. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Wou, wou, wou bass de? Nord, südlech vun der Basis. Wat mëss de do? Ech hu Fliedermais hannert mer. Merci. Ech hu grad gemierkt, dass ech lues a lues am gaange war ze krepéieren. Du kanns souguer d'Wings vun den Dingens vun Fliedermais iessen. Okay. Ah, du bass och amgaangen Puppi opzesammeln. I gonna die. Ech stierwe well ech keen kee Liewe méi hunn. Kanns dech net iergendwéi eropheelen? Dach, ech misst mir esou esou Medipack maachen Dingen. Si gutt, oder? Äh, Nitorien zielen als Monster Meat. Du hues jo eigentlech déi Huesen, ginn der déi kee Liewen? Mengen net. Raff. Huesen déi gi kee Liewen, déi ginn Food. Meat, jo. Dragon Fruit, genau. Ech hunn der 12 Stéck. Ech hunn nëmmen zwee Pupi. Also. Du hues dach Villchen direkt niewent der, kanns de jo vum Villchen Seeds huelen. Jo nee, mee ech wollt eng eng Déngesplank kréien. Wat wollts du eng? Ma déi Drachenfrucht. Wat ass mat der Drachenfrucht? Déi ass gutt. Jo déi heelt dech quasi voll, souwuel Liewe wéi och Food. Kann ech déi iessen? Net Nee! nee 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 nee. Ok. Dragon Fruit Fiber net maachen. Also wa mer eng hunn déi gëtt op kee Fall giess, déi kritt de Villchen ze botzen. Fir déi mécht zwee Seeds draus an da kriss de zwou. Ok. Verstees de? Ja ja. Nee versteet net. Dach. Du wëlls Multiplication man. Nach e Busch. Ah, bréngt jo endlech eppes, eis kleng Farm hei. Géif et net vläicht e bësse méi séier ginn, méi eng grouss Farm ze maachen, oder ass et einfach well momentan un Material feelt? Jo, dat ass éischter well och Material feelen. Mir hu kee Steen. Mir hunn extrem Problemer iwwerhaapt u Steen ze kommen, egal wéi fort sinn. Ech hat geduecht, ech hätt do virdrun bei iech da, wann een uewe riets weider geet, hat ech do meng ech e méi grousst Vorkomme gesinn. Uewe riets? Ech mengen net. Ech hu grad Do d'Map. hat ech op jiddefalls iergend sou mir Fiel, méi grousse Fiels do gesi gehat, an dat gëtt jo Steng. Jo, ech misst dat eng Kéier kucke goen herno. Well wou s du e bëssen ronderëm getrëppelt wors, wors de iergendwéi wäit uewe riets, do wor eigentlech e Steen gewiescht, deen hues de héchstwahrscheinlech mol guer net gesinn. Jo, wahrscheinlech. Oder geduecht hunn, ech kucken dat herno. Dat kann och sinn. Mir hunn de Frigo. Nee, och. Oh, ech hunn eng Blumm opgemaach. Looss de Frigo mol emol Rou. Merci. Hello. Hello. Nee, esou vill Steng. Mat méi Farmen. Do si Steng dran ënnen. Nur am Puppi ginn ech da net sichen. Oh, it's getting dark. Oh, ech hu mol keng, ah dach, ech hunn nach eng Fakel gemaach. Oder du has grad keng Pickaxe oder sou prett ze man fir ze huelen. Du bass gréisstendeels ëmmer nëmme sou Klengegkeete siche gewiescht. Ja. Oh, mir hu genuch Beem. Dat hu mer sécherlech. Wéi vill Gras? Ech denken. Ach Gott. Hu mer elo. Firwat schneids de nonstop deng Hoer? Fir Feier ze hunn? Ja, ech hu meng Hoer gemaach fir Feier ze man. Ech hoffen du hues deng Hoer net wierklech an d'Feier geheit. Dach. Weess du was du mat deer Hoer mat deenen Hoer maache kanns? Nee. Eng Meat Effigy. Domadder kanns du dech wiederbeleben. Wat? Deng Hoer sou vum Handy ne? Mann dee Villchen huet mega genervt, ech wousst net wat dee wat dat war. Joink. Äh. Brauche mer nach een? Joink. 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 1, 2, 3. Nach eng. Oh, net. Aua. 4. Look at the bees. Ach nö, looss den aarmen Chester dach. Geht dach. Hashtag BeeArmy. Yes. Junge, weis dem, weis, weis mol erop, wou d'Beifeld ass. Kritt nämlech sou lues dynamesch Proportiounen. Ass dat e Schutz virun den Spannen? Ech weess net, ech weess net, ech weess net emol ob dat kéint funktionéieren. Dat ass just fir Hunneg. Okay. Unsere kleine Farm. Tamara ass fläiss fläiss oh 1 2 3 fläisseg. War jo soss näischt. Brauch mer nach fir Farmen ze man? Oder wat brauche mir iwwerhaapt nach? Mir hunn 5 5 Farmen. Ech maachen elo nach eng, ech maachen nach ee Puppi. Ass kee wäisse Puppi do? Ech héieren, ech hunn e wäisse Puppi fonnt. Nee, zwee esouguer. Dräi. An dem grousse Lach, do wor dach iergendeppes vu Monsteren oder sou wat koum. Jo, do komme Fliedermais vum Lach. Déi Fliedermais wiederum ginn eis Puppi, also. Wäisse Puppi. Wäisse Puppi. Dowéinster maacht der d'Lach net zou. Kanns och net méi zou man, mengen ech. Ech mengen och net. Ech mengen wann d'Wiss eng Kéier op ass, dann ass et Pech. Ich hab e brone Puppi. Nach e braune Puppi. Nach e braune Puppi. Mee et ass am Fong wierklech genial. Mir hunn, mir hunn, mir sinn elo wat, 8, nee 13, mir hunn quasi schonn de genuch fir de Wanter, oder? Pass op, du muss fir 4 Leit rechnen. Nee, mee ech menge mir kënnen eis während dem Wanter iwwerliewen. Ja. Liewen. Äh, nee, ech mengen net. Also ech hu mol nach kee gemaach. Mä dach, den, den Diogo hat sech raséiert. Mir missten am Fong een hunn. Ja, du hues der am zweeten, also am Chester an der Mëtt. Also du misst. Also zweeten Schatztruh. Post deen noosten Pull. Blödsinn. Wierklech. Ech hu kee Flint méi. Ja, ech sinn awer wäit ewech elo vun der Truh. Dës Kéier hues de awer d'Steen gesinn. Jo, ech hunn en gesinn an dann geet d'Spitzhacke futti. Ech muss dir e Pous huelen, du gesäis jo alles en retard. Ech gesinn et halt ëmmer e bësse versat. Ja. Dir denkt jo, dass gläich Nuecht gëtt. Jo, ech hunn eng Fakel bei mer. Ah, ech maache souguer eng zweet. Déi ech net direkt an d'Hand huelen. Et ass Nuecht. Du gëss ultra insane. A wou sinn eis Berries alleguer? Uewen riets. Also do sinn eis Pflanze mol vun de Berries. Nee, Berries. Like real life berries. Keng, keng. Hm? Mee ech hat der selwer sou ëm déi 15 Stéck, hu mer déi scho giess. Wann der net een giess, an dat sinn ech. Äh, wat, wat, wat kanns du do? Äh, hu mer Steen iergendwou? Nope. Drop se. Oh! Wat hunn ech hei da fonnt? Elche oder sou eppes. Jo, dee schützt dech. Ma dann huel Meatballs. Do sinn nach Meatballs. Ma. Ech hunn deng Geescht och gekillt gehat. Bon, normalerweis komme se erëm, dat heescht, ech weess net wéi effizient dat do elo war. Iwwerwassen. Ech sinn am Moment am Süden ënnerwee. Een vun iech muss e bëssi op d'Farm oppassen. He's dead. Iess déi Candies wann s de wëlls, Tamara. Ah. Ah nee. Ass en e Pull? Deen nooste Pull. Wou? Ass dat normal dat d'Kuch einfach um Buedem läit? Ähm, keng Ahnung. Ech si bei de Waschbären do an der Géigend. Do sinn zwou Dragon Fruits. Hat mer do schonn, oder wéi? Ah nee, dat si keng Dragon Fruits, dat si Gurken. Déi wat kurz Ja. Kannst du ruhig unhalen. Nee, net mat der Zäit. Du hues den Ënnerscheed tëschent an äh, Versuddung-säitens hunn schlecht Isolatioun, mee dofir verléieren se nëmme Liewen an Energie oder wat och ëmmer, wann s de geschloe gëss. Et ass zum Kräischen am Moment. Ech fannen kee Flint, gell. Ech hunn de Schweinekönig fonnt. Kënnt de Steven nach oder? Hien huet mol geschriwwe gehat. Dass en ënnerwee wär. Jo. Ech weess awer elo net. Zäit loosse bis en op sengem Dagbueden ass. Jo. Strom, Strom, Stromila, Stromili, lila. Strom, Strom, Stromila, Strom, Strom, Strom. Wat kanns du maachen fir op Bal 10 ze ginn? kanns Blumme jo plécken. Du kanns effektiv Blumme, also Blumme. Ech kann deen man. Dajee, gitt schlofen. Äh, Joghurt gëtt gläich Nuecht. Ech weess, ech weess. Ech waarde grad dat Bisons schlofe ginn. Ah, bass de virbereet? Jo. Ich habe die Schere bei Hand. Et huet grad esou schwul geklongen, dat gleefs de net. Guten Abend, gute Nacht. Lalila, lala. Mir hunn fir de Moment 42 Hunneg. Wow. Dat ass net grad genuch. Gesondheet. Merci. Oh, dat ass jo voll hei. Fro mech ob ech en Ee kann iessen. Du darfst Eier essen. Oh, okay, Scheiß hei. Putain, ech hunn vill ze vill Bugs Bunnyen bei mer. Jo, da fänk un een oder zwéi Stéck dovunner ze iessen. Ja, dat war déi aner Oder Léisung. déi déi komesch Oueren an Dénger do mat ze man. Ma wanns du den éischten Déngens kucks, hu mer schon der 3 Stéck dovunner. Okay. 4 wanns de déi Elchenhäerz kucks. Wat brauchst du? Steine. Hu mer Steine? stierwer elo net, ne? Ech hat net wëlles. Laut Ärem Tacho kritt der och gläich gesot, dass et geschwënn reent. Ah jo, gutt dass de dat sees. Dat bedeit näischt Guddes. Nee, net onbedéngt. Dat bedeit, dass et gläich reent. Net nëmme reent, nee. Mee dann bedeit dat och, d'Feier bleift aus. Ah, es geet just méi schnell aus. Ech awer net, dass et brennt irgendwie. Pass op, wei. Bréngs mer nach e Frigo? Du, wann s de kanns, jo. Ech man ee mat nëmmen, mat nëmmen Hunneg dran. Mei nach e Frigo van der Schrift. Du hues jo gesinn wat do an der am fënneften. Ech weess awer just méi net just net méi wou d'Giess sinn. Giess? Ja Giess. Déi Zännrieder. Äh do war. Meng Tamara. Hei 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 do ass een. Lo wollt ech lo wollt ech dem Tamara schon. Du muss déi richteg Persoun froen. Da. Muss man ugewinne méi z'iessen. Oh, wat tippst du so fläisseg? Oh, ech sinn och zwar raus, well ech Okay. muss trotzdem nees eng, zwar net grad eng Fréischicht, mee ech muss trotzdem laang duerhalen. Yes. Peace dann. Bis dann. I guess. Do si mär nëmmen nach. Majo, et wär cool wann den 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 den. Alt bemich Steven. Ja. Ass gutt dass du weess wat ech soe wëll. Du tulles ech och dären. Holz. Och nach 5 Holz. Ah jo, wat wëllt ech eppes kucken. Wéi geet dat? Do ass dach iergend sou en Kleedungsstück deen s de maache kanns mat der Woll. Mee dofir brauchs du e Rüssel. Ah, brauchs de Rüssel en plus nach? Ech menge jo. Och nö. Muss sou e Spill fir dir. Ech? Ja du. Fannen awer grad näischt well. Oder ass dat en Helm? Ah du brauchs en Horn, da kanns de dir esou déi Wolldéngen do man. Oder Rüssel mat Spannennetzer. Wem tippst de elo schonn? Äh, um Skype. Skype. Catch die Pimpampel. Come and catch you all. Pimpelmon. Wierklech? Ah. I'm, I'm be sad. I'm gonna be sad. Why are you gonna be sad? Ja. Mir fänken un, äh, ja, Monster ze gesinn. Uh, you mean insane. Oder sou. Oder dat. La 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 Stromschata, Stromschata, tuta. La la. Ech hunn e Geheimmëttel fir wann s de insane gëss. Wat dann? Hunneg? Nee nee nee. Ass besser, ech weisen der et. Dat muss ech erëm erof. Et huet seng Zäit, komm einfach herno erëm. Ok. Muss mir e Blummebouquet? Nee, well ech pake keng Blummen un, dat sinn de Beien hir Blummen. Ooh. Wat gutt ka roueg en eenzegt aneschters laang et futti geet, dass mer Rott kréien. A wéi déi geheit Rott ewech ass. Rott ass dach do, 14 oder 16 Stéck. Wat? An der drëtter. Nee mee dee Red Red Goop, domadder kanns de näischt ufänken. Okay. That's all I'm saying. Oh jo, Nelly. Anscheinend. Soll ech der hëllefen? Wou bass de da grad drun? Kafen ech eppes? Als éischte wiels de deng Streck aus. An da wiels de deng Klass an deng Sëtzpositioun an hei an do an hop. Ja. Nee, et geet net. Wou kann ech denn dat auswielen? Ech kann net. Wait, ech weess et net. Ech kann net hei just nach schnell. Jo, du sichs eppes giess, wat s net häss sollten. Wa? Äh, wann eppes rout ass, solls de et nëmme iessen. An orange? Ah. Dat kéint, dat kéint de Problem sinn. Dat mécht nämlech effektiv insane. Hues de Bonbons gemaach? Jep, an déi maachen dech erëm bësse méi happy. Ok, wat brauchs de fir Bonbons ze man? 4 Hunneg, beziehungsweise 3 Hunneg an de Stick. Sou, da kucke mer mol. Kriss se och bëlleg wann s de se doheem hues, mengen ech, sinn net sécher. Sou Nelly, wat méchs de do? Oh d'Nelly ass futti gaang, oh moin. Äh. Et ass nach net Nuecht an du hues awer trotzdem schon. Ah, d'Villchen ass futti gaangen. Dat ass ok. Bréng en ëm. Nee, de Villchen ass futti gaangen. Maja, bréng en ëm. En ass schon dout. Mee Diogo, du verstees net. Bréng en ëm. Ass awer schon dout. Dat wier wier insane. Iess déi aner Kamellen nach. Sinn ech jo och nach. Ups. Géi net ze wäit, et ass donkel. I made an oopsie. Net mat der Fakel ugräifen! Dann verteideg du, ech maan mol. Oh fuck. Ech stierwen. Wieso? Vu wat? Vun Heal. Wéinst dem Heal, well ech keen Heal hunn. Oh, du kanns eng eng Sprëtz maachen mat deenen Nitro an Rot an. Hei, deel dech. Nee, an déi aner? Wéi déi aner? Du kanns jo eng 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 Déngen man, eng Spritze. Déi Spritze déi brauchs déi brauchs de fir däi Maximum, net fir däin. Ah. Du bass jo nach net gestuerwen, oder? Nee, ech sinn nach net gestuerwen, ech hunn nach 44. War vill méi einfach wéi mat dem Zuch fahren. Krut einfach en Ticket, dee war ee Mount gülteg. Welcome in the mortal realm. Welcome to the jungle. Äh, Diogo? Ja? Mir Steng. Mir hu keng Steng. Dofir wollt ech déi ganze Zäit scho fortgoen. Bon, ech gi kucken op ech Steng fannen. Wann ech net erëmkommen, da sinn ech dout. Ech kréien ugewisen wann s de gestuerwe bass. Scheisse. Ech wollt awer den dramatesche Moment elo Ja erwëschen. mee I don't care. Äh. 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 Oh mir sinn domm. Fuck. Fuck. This is insane. Karotten. Flint. Karotten. Karotten. Ech mengen zu zwee packt mer dat mam Wanter. Jo dat wier easy. Zemools mat där Armada vun Beien. Also nimools ni, hä? Well kéint dee schäiss Monster do kommen. Jo, natierlech. Oh. Lava? Magma. Oh, Magma heiß. Am Osten ass Stengvorkommen. Okay. Jogo, du muss roden, wéi vill Hunneg mer hunn. 40. Mir hate virdrun scho 40. Ma mindestens déi hu mer. 20. 80. Nach e bësse méi. Méi? Wierklech? Ja, Freck. onbedéngt. Freck! Mir kënnen de Wanter bal net. And then he died. Fuck, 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 fuck. And he die. Motherfucker. Sou frou sinn, dass et mir gutt geet. Ah, den Alpenmilch ass grad do. Natierlech ass e grad do. Natierlech kënnt e lo. Salut, salut. Moien. Wollt Dir lo ophalen? Nee, ech si ganz gestuerwen, wou s de kënns. Ah sou, sorry, ech bréngen, ech brénge Pech. Ass en dout? Kanns am, kanns herno nokucken, wéi ech gestuerwe sinn. Ah jo, ech hu lo grad gesinn, eng riseg Méck. Ja. Ah, damn it. Damn it, konnt näischt man. So, der Et geet sucht. awer relativ gutt. Ja, mir hunn zimmlech gutt gespillt am Moment. Ass dat en neie Server? Dat ass en neie Server, jo. Den Ja. Diogo Ah, war nämlech ze okay, spéit. well ech kann net joinen, well ech net Friend mam Host sinn. Ah, dann gëff mer deng Coordonnéeën. Also mäin User misst einfach LX 80 37 4 sinn. Fir jiddwereen deen interesséiert ass mam Alpenmilch ze spillen. Jo, weess de, Steam ID, ne? Ja. Bon, soll ech bei dech rauf erofkommen an den Camp oder soll ech sichen? Hues genuch Liewe fir mech ze wieder ze beliewen? Okay, ech krut dat net mat. Wéi wéi ass den de User? Ah, ech mengen du kanns mech och einfach ënner Alpenmilch fannen. Dat ass déi liicht. Dat ass e breet Männchen. Jo, jo. Ech giff am Moment net awer erakommen an d'Partie, ne? Et gëtt lues a Okay, lues ja. Nuecht. Oh Mann, muss ech meng Saachen herno siche goen. Ze wäit fort. Sou zimlech. Sténks. Et ass östlech, nordöstlech um genau ze sinn. Dat ass keng Distanzangabe, dat ass eng Richtung. Ja, waart. Et ass. Eng Domm vun mini klenge Fanger breet wech op der Map. Ass och eng Domm. Ass elo awer erakomm. Jut. Oder och net. Ah ok, gutt, ech ka mer nei Männche wielen, stëmmt. Ah. Also mir hunn en, mir hunn eng Spann, ech sinn nach ëmmer d'Wigfried an den Diogo ass den Normalo. Ech sinn ëmmer den Normalo. Den Roberto, deen haut nach matgespillt hat, deen ass e Roboter. Jo. Falls de eppes Neies wëlls probéieren. Kanns natierlech och iergendeppes vun den all deenen anere Saachen. Jo, ech weess net wierklech wat wat gutt ass dofir. Du kanns e Biber huelen, da kanns de e bëssi Holz hacke goen. De Biber ass allerdings relativ schwéier ze kontrolléieren. Ah sou. Du hues halt nach eng nach eng Ressource méi. Also et ass elo net, keng Ahnung, du hues och Benefits. Merci. Wat ass mat dem Maxwell? Deen huet quasi kee Liewen, dee giff ech wierklech net uroden. Genau sou wéi den de Mime. Déi zwéi, déi zwéi géif ech net beruffen, ausser du wëlls wierklech eng méi schwéiert Spill hunn. Ok. Elo kanns de mir eng Sprëtz maachen. Mäi Liewen ass nämlech erof, erofgaangen. Wat soll ech da maachen? Eng Sprize. Eng Sprëtz. Ech, ech ka keng maachen. Firwat dann net? Ausserdeem, déi heelt, déi heelt esou vill wéi zweemol stierwen, also calm your tits, déi sinn ze deier fir se ze verschwenden. Okay. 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 Kann mat Basilisk Wings man. So. Ech misst jo gläich op der Plaz sinn, wou ech gestuerwe sinn. Maja, ech sinn op der Plaz, wou ech gestuerwe sinn. Ah, mäi Fouss ass ageschlof. Wëll ech dann eher kréien. Ok, also vum Portal aus, wou ass d'Duerf? Oder Südëstlech, 45 Grad. 45 Grad a wéi enger Richtung? Südëstlech. Südëstlech. Ok. Dat ass eigentlech eng relativ weird Richtungsangabe, also. Ok. Bleif einfach op südöstlech an du misst et eigentlech fannen. Ech sinn, ech sinn iwwer Ëmweeër heihinner komm, nämlech an du sinn ech an e Wurmloch gaangen an du sinn ech nach eng Kéier an den Norde gelaf an du sinn ech an de Weste gelaf an du war ech do. Alle Wege führen nach Rom. Maja, dat ass genau dat. Alle Wege führen für den Raff heihinner. A wéi engem Biom befënnt een sech? Ass dat Bësch oder? Et ass Bësch, also et ass, et ass donkle Bësch niewent Savanne. Ok, ech sinn op Waasser gestouss. Lo kucke mer mol hei ronderëm. Ech hunn mer Zuchtickete kaf, Rolf. Ech hunn net geféiert. Mee déi hate kee Paypal. Oh. An ech war esou, Visa funktionéiert. Net stierwen, Tamara. Si béis Dat ass krank. ok. Mee ech hu keng Ahnung, wat ech ugein. Antibiotik, Antibiotika-induced Kriibs. Nee, nee. Ka sinn. Ech krut awer schéin Antibiotika-induced Sa. Ech maa mech op de Wee erëm heem. Prepare to be slain. Wat ass mat mir? Du klapps Holz. Ech klappen Holz? Am Stream. Okay. Ech maa villes am Stream. Ah. Eng vun den Saachen, déi ech och nach maachen, ass stierwen. Bass jo net gestuerwen, gell Raff? Nee, nee. Ah, okay. Ech hat just grad, meng ech, 10 Spannen hannert mer an dat ass net emol e Witz. Pass op. Fuck. Ech hunn der grad zwou gekillt, dat heescht do sinn der 8 an et sinn der nach méi eropgelaf. Jo, do sinn der nach zwou, dat waren effektiv, et si souguer 3, dat waren 11 Spannen. Oh, Dag gëtt et. Okay, hei huet een eppes verbrannt, mengen ech. Hei si sou Verbrennungsspueren. Dat, dat ka sinn, dass ech dat war. Bass de gläich raff? Mat wat? Mat Spannen killen. Nee. Sollt ech? Nee, well et gëtt Nuecht. Ech weess net, ob s de eng Fakel dobäi hues. Ech hu mer grad eng gemaach. Ah. Komm, ech hu schon d'Blut. Komm. Huh. Kënne mer. Hä? Hei ass hell. Vullemetti. Du war spannend. Kill them. Dat erkläert awer e bëssen. An du wëlls einfach do stoen? Sure. Ah fuck, nee, ech ginn eppes iessen. Äh. Meng Loot. Waart op mech raff. Okay. Ech hu meng, ech hu meng Loot net fonnt gehat. Ech muss Holz hacke goen herno. Ja. Oh, wéi praktesch. Oh, do war schon Iesse fir mech. Mega geil Virbereedung. Ma dat ass doch gutt. Äh, Monster Meat mat 3 Eeër? Ass dat okay? Ja, dat ass okay. Okay. Hm. Hues de eng Fakel? Ja. Okay. Nee, ech schwätze mam Alpenmilch. Ja, ja, ech hunn eng, ja. Okay, cool, cool. Mee ja, dat ass net einfach am Däischteren Plaz ze fannen. Effektiv. Wann et dann och erëm hell gëtt, da musse mer siche goen. Oder du gees hacken, wat och ëmmer, an ech ginn. Ech renne stänneg widder d'Waasser. Also iwwer d'Mier oder wat dat ass. Okay. Da war anscheinend méi hell genuch. Hei soss wanns de wëlls kéints de eng Kéier d'Kaart opmaachen, da gesinn ech dat op der Ja, also am natierlech. Video wous du dru bass an da kann ech mech dorops hin upassen. Also, ech probéieren um Video ze weisen wou, also de Portal ass do. Sees mer wann wanns de ukomm bass wou ech der weisen wou de Portal ass. Jo am Moment ass réischt Dag ginn am Video. Ah jo, nee ech mierken. Hei ass e risegt Spannennetz. Do Quad. Elo ass d'Kaart dropper. Ok, elo ass d'Kaart, jo. Do an da muss de erof. Ah ok, et ass, et ass e Wee, et ass e Stéck Wee an der Rei. Bis erof, bis dohinner. Voilà. Ok, nee da sinn ech um gudde Wee, an der Rei. Ech hat just geduecht, ech wär scho laanscht gelaf oder sou. Nee, nee. Wann déi bleiwen, da misst ech ukommen, mengen ech. Yes. Hallo! Was erëm do? Hey, ok, ok, jo gutt, ech hunn fonnt. Wat maachen se? Oh, Beien. Vill Beien. Hey, ech hunn fonnt. Oh, du bass Mimi. Ja. Oh, Kanéckele kënne mer alleguerten ëmbréngen. Déi sinn alleguerten esou gutt wéi verfault. Oh, ee Moment, huet eppes geklirrt. Meng Kazen sinn e bësse verréckt drop. Hallo Villchen. Friess Eeër. Äh, nee, gëff Eeër. Et reent gläich. Et reent. Zack. Ech sinn Hellseher. Keine gutt Idee. Mir keng Steng. Okay. Wéi mir hu keng Steng? Komm heihinner. Hei, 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 hei si Steng. Komm, hei. Mir hunn eng Dragon Fruit. Go on. Ok sorry sinn zréck. Kee Problem. Also du soss Falen, dir braucht Holz oder wéi? Ech sot Holz well ech mengen dat ass Zäit fir Holz ze hunn fir de Wanter. Zäit fir Holz, ah de Wanter. Wat brauch d'Bomi alles fir de Wanter ze iwwerliewen? Näischt Spezielles vis-à-vis vun anere Leit. Dat eenzegt wat s du brauchs ass, du brauchs keng Science Machine fir esou zimlech, also du hues d'Science Machine schonn an dir. Du Dat bass ass mir Science opgefall, Machine. well et sinn eng Rei Optiounen am Craft, déi ware schonn op am Ufank. Jo, Ja. also dat ass däi Virdeel. An däin Nodeel ass, an do hal dech fest, Du kanns net pennen. Wow. Ech kann net pennen. Du kanns net pennen. An Ass dat wichteg? Es, an, ja voilà, also schlofen ass eng Méiglechkeet fir deng Sanity ze kréien, mee eng Ah. vill besser Méiglechkeet deng Sanity erëm op ze kréien ass Hunneg. Wobäi ka sinn dass Du an däin fucking Hunneg. Ka sinn dass du keen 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 Candy wëlls iessen, ech sinn mer net sécher. Probéier, probéier mol. Déi schwéier Bomi wou keng Candy ësst. Oh, ech krut Honey. Een. Dat geet. Jo, dat geet. Nee, drop. Ok. Oh, at ka keen Hunneg iessen. Dach. Dach, dach, ech hunn Hunneg Dach? grad giess. Ah, ok. Ech froe mech ob e Candy kann iessen, well dee Moment ass et fir dech wahrscheinlech schwéier deng Sanity ze mennen. Da muss de Päiperleke fänke goen an se planzen. Dann hëllefs de an engems och de Beien. Oh. Oh, huet se schonn erëm eppes gekritt. Ass déi éischt Kéier haut. Guer net. Vläicht net. Warte. Oh, wéi classy. Salut. Äh, du wolltest dech Puppi drop machen. Hm, die Fledermaus zu hören. Kann ich weiß Puppi drop klacken. Kannst du och. Valhalla, wait! Bleib doch stoen, du Schock. Genau huet kee Puppi gedroppt. Tja, déi nächst Kéier. Wou wëlls de Puppi drop maachen? Oh Gott. Eh, gëtt däischter. Däischter! Gëtt däischter! Wisou sidd der nach ëmmer fort? Has awer Chance, Kolleegchen. Ja. Wann ech 4 Eeër an en Dëppe setzen, kënnt dann eraus? Omelette. Oh merde, meng Fakel ass weggaangen. Komm hei, komm hei. Komm hei, schnell, schnell! Du wärst bal gestuerwen, oder? Jo, ech hunn e bëssen Äis ronderëm d'Schierm oder Glas oder wat dat ass. Oh, fänkt un Wanter ze ginn. War schon ze kal, Dreck. Ass dat Äis? Okay. Do ass eng Hand. Husch, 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 husch. Mir hätten kéinten souguer en drëtte Frigo maachen dës Kéier, gell? Ech Gefill. Hu mer nach iergendwou Monster Meat? Nee, Monster Meat net. So. I fear that goes not go there. Wéini geet dann? Ah, Schmetti. Ach, das ist doch kee Problem. Dat ass vläicht genau dat, wat ech wëll. Ech wëll Opmierksamkeet, cause my parents never loved me. Oh my B B B B Voilà, B. Opmierksamkeet. Sou, elo ass die Stunde der Wahrheit. Holz hacken ugesot. Biere fir d'éischt sammele vläicht. Well wann Wanter kënnt, dann sinn d'Biere souwisou. Wow, Muerten heelt vill méi wéi. Oh déi domm Wéi Spacken virdrun. do, klauen se d'Bieren. Wëll iergend een hante kommen? Hei sinn Jo. déi. Oh, déck Kacke. Pfeil am Bou. Bam! Ok, ech krut den Truthahn zwar gekillt, mee seng Saach. En huet näischt gedroppt. En huet zwou Saache gedroppt, mee wéi gesot, am Waasser gefall. Hi ho, I ho, na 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 na. Muss minen wann du dat sengs. Oh en Truthahn. Des gëtt gutt Jerry. H2O, ja ech weess H2O, Waasser. HCC. Wat ass de Waassermeter? Wanns de. Bass. Ja. Sou blöd wéi et kléngt. Wat mécht naasst? Deng Sanity decreased méi schnell wat s de méi naass bass. Ok. An Saachen déi verdierflech sinn, wann se net an engem Backpack sinn, ginn och méi schnell futti. Oh ok. Fakelen déi naass sinn, also wann eppes naass ass gesäis de wann esou bloe Bord ronderëm huet. Saachen déi naass sinn verdierwe méi schnell, Fakelen gi méi schnell aus an Waffen déi naass sinn ka sinn dass de déi verléiers wann s de dermat schléiss. Ok. Ups. Ups. Wat hues de elo erëm gemaach? 20. Oh, näischt Wichteges. Wann s de, wann s de schonn dobäi waars elo, bräicht de wierklech nach eng Këscht. Yes. Oh, ech bastelen dann eng. Okay. Normalen Chest. Ja. Ok, Boards, an déi kréien ech aus Holz Holz, sozusagen. 4 Stéck. Ah Mann, mäin Holz ass grad naass ginn. Dat ass net schlëmm. Oh, egal. Also Ressourcen déi naass sinn, dat ass en général. Oh fuck. Oh, dat ass äiseg. Jo, ech fréieren och grad. Dat ass net gutt. Dat ass definitiv net gutt. An d'Fakel, déi geet elo schnell aus, mee déi hëlleft awer. Jo, déi hëlleft. E bësse blöd, dass grad déi Kombinatioun vun, vun, vu Schäiss a Schäiss ass. Oh, mäi Liewen. Gebeess? Okay. Ech gi bei d'Kaz. Okay. Gut. Wat ass dat? Honey Nuggets, nice. Alles wat Hunneg huet heelt och ëmmer e bëssen. Ween huet elo rëm schon rëm dee ganze Meat geholl? Ech hunn Eeër draus gemaach. Hues de Eeër draus gemaach? Ech hunn Eeër draus gemaach. Mee weess du, weess du, hues du eng Ahnung wéi vill Hunneg mer hunn? Nee. Da kuck eng Kéier an déi beim Deng do eran. Let be amazed. Ho freck. Mir si gutt fir de Wanter geschützt, hunn ech d'Gefill. Ok, méi Holz. Ech meng ech hunn e bei mir gemaach. Wéi? Ähm. Fuck. Gonna be. Gëtt ëmmer méi donkel, nëmme fir Info. Oh nee. Wéi der Boomchen, ass de kal? Mir ass et och kal. Ech weess net méi wou ech Dragon Fruit higemaach hunn. Wéi Dragon Fruit? Ech hunn se bei mer. Wéi du hues se bei der? Déi ass elo am Frigo. Am anere Frigo. Okay. Deen deen Holz gehackt huet kann och erëm eppes drop man. Kann och e wat man? Eppes op d'Feier erëm leeën. Ah jo, ech hunn hei. Nee, meng Eeër sinn nass. Sou, wéi dat kléngt. Mach et net gemaach. Nee, nëmmen net. Mol eng Kéier, mol eng Kéier wierklech net. Wou ass dat Déngen? Ah, do ass et. Oh, brauch ech eng Spitzhacke. Oh, e Lag. Äh, okay. Okay. Ich weess net, ob et säi Lag war oder däi Lag war. Mäi Lag war et net. Also ech hunn elo en Not Responding hei stoen. Bei mir leeft et nach. Bei mir leeft et och nach. E kënnt zréck, mee e ruckelt. Elo sinn ech rëm zréck dran, ok. Ah, meng Saache sinn naass. Ah, d'Sache sinn all naass. Ah, Connection lost to server, ok. Esou. Seet Dir mä dech. Maan ech da grad eppes? Also ech maan näischt, do leeft näischt, ech sinn Exit. Discord mécht bestëmmt näischt, Steam dierf näischt maachen wann e Spill leeft. Kamera! Hues deng Lamp ugezunn? Oh, de Schnéi ass do. An ass jo gutt, dass mer déi Dénger do nach grad gemaach hunn. Ja, gell. Ech muss awer een nach fir den Alpenmilch man. Kanns de maachen oder soll ech? Ech kann maachen, wann ech deng elo fannen. Also bei eis schéngt kee Problem ze Internetverbindung. Mä ech kann hei nach ëmmer eriwwer joinen, mee ech weess net firwat ech erausgekickt gi sinn. Den Staff hat ech net ginn. Hues de dech nëmmen net beholl? Keng Ahnung. Den Discord huet jo net deconnectéiert, vun dohier ech weess net wierklech wat dat do war. Mir sinn zréck. Jop. War jo einfach nëmmen en Feeler. Ah, verdammt. Oh, wat ass dat dann? Wat ass wat? Sinn dat Ah, Pinguinen? Pinguinen, ja. Ah jo, esou wäit bass de jo nach net komm. Ass jo woer. Gräifen déi mech un? Äh, nee. Ech hunn net Okay. genuch Steng. Ey, déi Beem gi grad futti, ne? Ja, Wanter ass do. Winter is coming. Dat ass Ah, déi lescht oh. Möglichkeet, déi mer dëst Joer kréien. Oh, ech mierken, dass déi, déi schwaach Beem, déi ginn da keen Holz. Nee. Dat heescht, et muss een fir de Wanter och Holz stockéieren. Nee, also d'Beem, déi wuessen awer trotzdem erëm. Kommt iech mol an d'Këschten Frostschutz-Ouerendénger sichen. Drëtt. Autsch, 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 autsch. Sou, ech stockéieren alles mol wat ech net méi brauch. Ah, ech mengen, ech, ech huele mir d'Privileeg. Wat wëlls de mat dengem Privileeg? Ech huele mir fir mäi Privileeg, huele ech mer déi Elchenkopfmütze. Also. Ja. So. Gesinn ech et richteg? 200 hunn ech. 200 Hunneg? 200 hunn ech. Oh. Gratuléiere Jongen, gutt geschafft. Si meng Beien. Jo, ganz ganz gutt geschafft. Popcorn. Yay. Hä? Hä? Ech verstinn dat net. Ech hu grad en Chest gemeet. Ja. Mee en ass net a mengem Inventar. Dann hues ja. Wat ass dann? Dann ass et net richteg gemaach ginn. Oh fuck, ech hunn ze vill Holz gehackt ouni eppes ze pflanzen. You're an Idiot. Setz, setz, setz Saache ronderëm en. Déi Saplings. Mee wéi kann ech e falsch bauen? Ma du misst normalerweis elo op der Leescht eppes Bloes stoen hunn. Sou blo gehighlightet. Ah, jo ok, elo kann ech en och iergendwou histellen an der Rei. Du kanns nämlech Saache bauen an se duerno nach iergendwéi verréckelen. Ok, ok. Ech hat geduecht, dee géing nämlech an der Inventarerlëscht. Nee, nee. Ah, ech fréieren. Ech fréieren. Ja, ech fréieren och. Wat? Ah, soubal et Dag gëtt, komme mer hei nicht hei raus. Ah, merkt, ech sinn den Host. Äh, ja. Äh, jo, ech sinn depressiv. An dann maachen depressiv. Maache mer da äh, äh, der Dinger. Ne? Du weess, wat ech mengen. Candice. Richtig. Ah, dann huet man sech Ech ginn dovun aus, dass een am Wanter nach de Gaart mat benotze kann. Nee. Ja, nee. Däerfs net. Och keng Buppen. Ja, keng Buppen. Keng Buppen, déi déi erauskommen. Meng déi ginn et dach souwisou net am Spill, oder? Nee, Buppen gëtt et net. Okay. Ei, ei, ei. Ähm. Komm. Gees dat kanns du net einfach an d'Näischt goen. Wat? Wat war dat? Ja, do ass e Bamënsch, Mert. Ass en erëm? Ja, en ass erëm do. Geet dee mer no? Dee geet mer no. Dee geet dir no? Ja. Dee da laf schéi ronderëm. Looss dech net Schöne erwëschen. Speer. Soll ech en ugräifen? Nee. Nee. Nee, nee, nee. Wa sou oder sou ass en jo aggro op mech. Jo, mee dee killt dech éiers du iergendeppes muss. Huel dir deng Ohrenschutzwärmer. Éischten Chester. Wow. Jarov. Mm. Cozy. Oh fuck. Looss mech. Wéi weess si net wéi ugräifen dach. Ja. Na, wie wéi. Oh, dat war Chance. Mécht dat iwwerhaapt eppes aus? Jo, ech froe mech dat och grad. Gëtt et iergend e Wich, gëtt et iergend e Feedback fir ze soen, dass een trefft? Ja. Oder dass dat wat een ofzitt? Ja, ech sinn, ech si mat Yay, dout, gutt mee bon. geschafft. Living Log. Ech sinn zweemol gestuerwen dës Partie. Ah nee, dat ass egal. Ech sinn nach ni gestuerwen. Ja, mee kenns dech och besser aus. Dat war eng Ligen. Dach, als Mär, jo. Wéi? Ah, nee. Ech beweegen, dass ech nach net gestuerwe sinn, ass eng Ligen. Ah dach, ech hunn dech ee, eemol, eemol wiederbelebt. Hei, kuck, dass de Liewe gewënns. Oh freck, ech si bei d'Halschent vu mengem Liewen. Maja, dofir. Ech maachen der, ech maachen der eng kleng Concoction. Maa mir en Zaubertrank. Wou bass de hin? Uewen Norden. Äh, jo, also Wanter ni ouni iergendeppes waarm. Soss stierwe der. Méi schnell. Oh, shit. Monster. Oh. Ja, ech wollt et an den Dëppche setzen, mee ech hunn et iergendwéi giess. Okay. Ah, do ass meng, meng Spritze. Jo, do sinn der zwee, benotz wann ech gefixt nëmmen. Ech hunn eng benotzt. Ass hei e Steen? Nee, nee, dat ass ok, ech kann. Do ass kee Steen méi hei, also souwäit ech weess. Iergendwou ass ee, mee ech weess net wou. Ech hunn kee fonnt. Merci. Ass näischt. Sou, wanns wanns du e Biber bass, gell, kënnt net méi schnell den dee Monster do? Bass du Rassist oder sou? Firwat? Nëmme wëlls de Biber ass, kënnt kann man dach net éischter Monsteren. Wat ass dat fir eng Logik? Nee, deen deen ee Monster, deen Holzmonster, deen Bammonster do. Den Déngen ass, dat dat Monster kënnt ebe méi oft oder méi wahrscheinlech, dass de méi Beem fäls ouni ze, mee als Biber oder als Bibermënsch hues du extrem groussen grouss Virdeeler dovunner Beem ze planzen. Dat heescht, et kënnt am Fong net vir. Okay. Du kriss Sanity wann déi komesch Ressource gëtt och Boost. Sou, mat deem Geschéck hu mer elo nach ëmmer 200 vun ech. Ah. Mir hunn net, mir hunn net net genuch Monster Meat fir mech um Liewen ze halen. Also dir sidd safe. Dir sidd definitiv safe. Du brauchs Monster Meat fir safe ze sinn. Ech brauch, ech brauch, bon, iergendeng Zort vu Meat a Monster Meat ass halt mega easy ze kréien. Spannen sinn net méi do oder wéi? Ma ech, déi war Level 3, hunn ech se gekillt. Spider Queen an d'Schnëss kréien. An Kanéngcher maachen Wanterschlof oder wéi? Ja. Bon, geet, also déi kanns de och nach fänken, mee. Ah jo, wäiss Kanéckelen. Also sou domm wéi dat elo kléngt, Monster Meat ass méi meathalteg wéi Bunny Meat. Okay, ja. Méi meathalteg. Dat ass komesch, meng Sanity ass relativ héich, mee awer gesinn ech déi Schieder. Sinn dat vun engem aneren? Ja, meng. Ah ok, sinn dat deng Kollegen. Oh, géi eng Kapp deng Sanity, wéivill ass se? 90. Nee, dat kënnt vun der Grammar. Wéi, wéi, Okay, wéivill ass deng jo ech Sanity? hunn 75. Jo, de Problem ass, bei 75 fänken un mat. Oh, so iwwerdreiwen, na ja, dann dinn ech dat heiten un. Mir kënnen, mir kënnen och Déngens dat do e bësse man, fir denger Sanity op d'Spréng ze hëllefen. Do dierft der meckeren. Waart, ech kann do mathalen. Oh, oh, wat hunn ech dann hei? Rumpelstilzchen. Geil. Fir de Blummekranz hëlleft en aneren Radler. Wéi? De Blummekranz hëlleft net. An der Nuecht hëlleft en effektiv näischt. Dat ass Ah, okay. Also en hëlleft och an der Nuecht, an andeems en mécht, dass deng Sanity manner decreased. Okay. Also. Iess déi Candy, dat misst méi hëllefen. Äh, kascht allerdings een oder zwee Liewen. Net, dass, Wow. net dass de déi elo mat. Ja, ech gesinn. Muerten, déi hu virdrun meng Sanity gutt eropgedréckt. Okay. Oh nee, gell. Ass erëm alles op der falscher Plaz. Nee, nee, héiers de net? Et héiert sech no Hënn. Ah, oh. Ma dann, äh. Wat huet dat doten un? Äh. Okay. Beast of Pershing, okay. Was ist dat dann? Wat? Battlehead. Hues de mir e Battlehead gemaach? Ja, huel der esou en Steen, deen deen keen huet. Okay. Dee muss een net ausrüsten. Nee, dee kanns am Inventar halen. Ech ginn schon alt erof. Have fun beim Erfréieren. Nee, ech hunn jo mäin Steen, Steen. Ei, ech hu Fleesch fonnt. Merci. Ech si bei 79 mëttlerweil mam. Oh fuck. Ah, ech hunn se fonnt. Hey, looss em op. Okay. Ech klicke stänneg op déi falsch Saachen. Oh, se sinn och nach bockeg. Dat war et. Ech hunn der zwee hei. Ech hu Monster Meat. Wou bass du? Jo, erof einfach. Déi se iergendwou hei sinn. Gespasst. Hi, hallo. Hm. Hues de iwwerlieft? Ja. Oh Gott. Hei, komm mol hei, Raff. Wäsch, wäsch, wäsch. Raff, Raff. Oh. Ja, ech hu gesinn, säi Pupes war rout. Raff, Raff, Raff. Ja. Bleif stoen. Ja. Einfach stoe bleiwen. Ech hat der elo awer scho 5. Ja, mee elo hues der 8. Wat se ka rechnen. Ta gueule. Wir haben Lapin. Le Pain oder Le Pen? Nee, Lapin. Kanéckel. I'm hungry. I know this shit. Ah, es hätt zu Monster Meat och nach ginn. Fick de Gast. Oh, Pinguinen. Ginn déi net Fleesch? Dach. Dach, mee si sinn extrem, extrem schwéier ze killen. Maach schnell eppes ze iessen, ech hunn Honger. Dat ass schonn, dat ass schonn am gaang. Trotzdem. Wat ass wa mer géingen e Gang bilden, esou mat Maueren, wou mer iwwerall Fale stellen an d'Monsteren do unzéien? D'Idee ass e bëssi dat. Dovun ofgesinn, dass dat Ressourcë wéi Sau kascht an dass mer quasi keng hunn, also alles wat Steen ugeet hu mer net oder net wierklech. Mee apropos, kënne mer net esou lues en Hummer bauen fir déi domm Skeletter do ze killen? Déi nerve mech nämlech scho méi laang. Wat wëlls du? En Hummer fir d'Skeletten. Ech brauch en Ah, Hummer. d'Skeletten fort man. Hammer, Steen, Stick, Stréi. War do net en Hummer iergendwous? Jo, mee anscheinend net. Jo, ech bastelen en Hummer. Ech hunn een, dat ass ok. Merci. Ok. Nee. Nee, ech wollt dat. Nee, ech wollt dat. Knachen. Nee. Maat, maat lues, net dass. Oh, Merd. Dat elo geschitt. Ähm, ech hunn e Living Log an d'Feier geheit fir en unzefänken, mee et huet eng Kéier kuerz gejaut. Ech weess net ob ech domat elo Monsteren unzéien. Dat ass eng gutt Fro. Dat ass d'Holz wou ech vum Holzmonster krut. Jo, ech mengen och. Ech mengen et ass nëmme fir Effekt, si mer awer net sécher. Also maach et wann ech live ni. En plus déi Dénger si méi oder wéineger selten. Oh, ech kann, ech kann en bestëmmt nach eng Kéier ruffen, wann s de wëlls. Jo, dofir sot ech méi oder wéineger, wëll s effektiv einfach nëmmen spawnen. Mee wat ass wann e kënnt wann s de et net erwaarts? Da ass déi aner Misär. Oh, hei wéi deen. Wéi War eng. Ah, dat si sou domm. Dat wësse mer all. E Männchen huet huet mat pardon, e Männchen huet mat zwou Säite Papyrus ugefaangen. Jo. An ech mierken, dass ech mat zwee Eeër e Buch ka man. Zwee Eeër kanns de Buch man? Jo, oder mat engem Pup a 5 Käre kéint ech och nach en anert Buch man. Ech mengen dat ass e Buch wou soll hëllefen dass Saache besser planzen oder also besser Ah wuessen jo oder. stëmmt, dat sinn basically Zauberspréch. Cool. Ech weess net genau wéi se funktionéieren. Ech soen et ze net. Däerf ech dee Pup huelen deen hei bannen ass? Jo natierlech. Ech testen dat mol. Oh. Dat ass elo geschitt. Wat? Popcorn. Ja, Popcorn. Sou, ech maachen elo wierklech no dëser Nuecht zou. Do ënnen päift schonn e Villchen. Ech wosst net, ob der en och héiert. Ja dach, ech héieren en. An der hei. Wat, wat, wat mëss de mat deem Aarmen? Ups. Ech hunn d'Buch benotzt an et ass näischt geschitt. Nö. Ja. Ja. Dat kléngt domm. Oh jo. Ass bestëmmt flott eis nozekucken. Ech weess et net. Sou am Wanter hei ronderëm ze stoen näischt ze maachen. Oh jee. Ech weess net wat s mat där Truh wollts maachen, déi. Déi mer gefrot haten. Jo, ech hunn déi heihinner gestallt, mee. Mer haten einfach net genuch Plaz, gell? Mir ware schonn amgaangen an de Krees, am Krees ze lafen. Ok. Ech kucke mol hei, datt ech meng Saache eraraumen. Steng, voilà. Sinn och an dee Wanter doriwwer ass. Nëmmen nach 13 Deeg. Du hues jo positiv denken. Oh, do sinn d'Spinnen. Sou, disconnect. Ok, majo, dann bis spéitstens nächst Woch. Bis nächst Woch. Tschu tschu. Allez, ciao. Dann. Ech sinn jo ëmmer nach deen deen streamt, verdammt. Sou, Streaming stopping.